Nyet deh, pagi-pagi gini dah. Bingung pengen ngapain, sepi banget. Kerjaan kagak ada. Ngapain ya, ingin kayak? Jangan ngeluh bae lu, mendingan juga kita mancing, mancing apaan kek. Gua ada joran loh. Mak, mancing keributan. Ada. Apaan? Apa aja di empang bawah sama banyak. Nyet. Mancing mah, gua diomelin sama bini gua mau mancing. Kan ini mah mancing gratis, bukan mancing bayaran. Nggak ngapa-ngapa. Gratis? Masih gratis. Bener loh. Iya. Lu punya joran? Ada dua. Bener. Ya udah, Ayo. Mancing tapi jangan lama-lama. Ada bentar. Ntar bini gua pulang kerja, gua ketahuan diomelinin gua. Bentaran. Bentar doang. Dapat pasti langsung udah pulang. Ya udah yuk, ambil joran. Ayo dah. Ayo. Aduh. Aduh, orang gila lagi dah. Aduh, gimana ini, Bud? Lu takut sama orang gila? Gua takut galak rada begini, sangar bisa ngalin orang sendiri. Apaan ini? Mancing di sini, kata lu mancing di empang. Baik, mending gua di sini kan gua banyak. Ntar nih lu lihat. Banyak dari mana? Ada ikan juga kagak ini mah. Ntar aja lu lihat. Buat kagak dapet. Nih. Dapet tuh. Iya. Gulung. Eh. Mak. Lah. Apaan ini? Boneka. Allah. Kayak gua kenal tuh boneka. Ya. Iya ya. Biru nih. Aduh, aku pasang umpannya dulu. Cabut lagi. Ah, lemparin. Mancing dapat boneka. Bagaimana judul sih? Oh, udah siang ini bini gua buru pulang ini. Sabar, ngapa sih lu, tenang bae, ntar gua dapet. Ntar gua diomelin sama bini gua. Agak, ntar gua yang ngomong. Takut amat sih lu bini. Nah, tuh goyang lagi tuh. Nah, Dapet tuh, dapet. Iya. Astagfirullahaladzim. Ada orang gila, Pak. Sama orang gila bertakut lo. Lah, galak banget orang gilanya. Alah, Ngeri, ngeri. Minggir Baju dulu lewat. bisa bunuh orang, orang gilanya. Lu inget kagak? Kok mukanya ada sama ya? Sama orang gila, Pak Haji itu ya? Iya.